jora chwng ang press media rokno bo, print media wngthung, jotono norokni cooperation, norokni je intellectuality bwkha tongmani, norokno bo ang praise khlaio, norokno saka bo ang tuno, norok bo juda juda technique bai chini hani, chini jatini unity no norok highlight khlaio, boni bagwi norokno bo kha khamriwi aswk nonglathung, hambai, welcome. Sir Mebar Kumar sir no tini join khlainai hinwi khnamani, abo tini bo join khlainai amo twi de? Abono le exactly bini information ani kwrwi, tamo tamo print media rok norokno khobor rok khlaiwi bini, bono derogate khlainani, bono mwkhang kosom khlainani onek chokro rok boi khlai tongo. Abo twi rokno bo chwng kaham khlai chini evidence kwrwi, abo khoroksano hai sajogwi abo twi khlaimani bo we denounce it and we really denounce the case frame in planning way. Abo twi rok jate chini borok trap wngya twi. We must be very careful, for every temptation around us is prevailing, and I want to invite and warn all the young people, not only young people, it may be male, female, we must be very careful so that we are not trapped in some other means of our morality. We must value our morality in a high way. Thank you so much. Hambai.